Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants Sanmar Há Mujlis Curar báiyain, añárar ustad ókkol, muhtaram báiyain ókkol, aziz ókkol. Añárar Hakkani Rabbani Ulumaye Kaunsilor báiyain ókkol, Hakkani Rabbani Ulumaye Bodhir báiyain ókkol, Hakkani Rabbani Mastor sáb ókkol, Hakkani Rabbani Awan sáb ókkol, hótoro córor murubbi hozrát ókkol. Onora beca beci, macállah, discussion goijjó. Hotá beggún fúni no fari, beci beci hotá ókkol uiththé. Allah tabaraka wa taala onoráre koumor mofaador mazé awaz dibolla toufik douk. Besa kinar niyote awaz no diyó. Toi age sobse foila ekkán onoráre hotá hoi. Zitara mumin muttaki ókkol asó, tokuwala báiyain ókkol asó, onorá nozoror mazé ze maincé nomaz dua no fore, dinor hélaf gore, opozit sole, manúic ibáre onorár dilor mazé, hí manúic ibáre hácot mazé gole, hácot lage, manúic ibáre goru bocór din no lage, lage na age no lage híyan hoó. Goru bocór din lage. Íñsa lage. Mogor toóu duniyair etebare, insán hísabe, insánor etebare ehteram ziyán niki asé, ehteram gora za. Mogor dilor mazé híbare ki zero, zerottún aró háraf, zerottú bout háza táiye. Zero óile aró beci lamba lamba tokka ókkol bore. Eggúa zero óile edún bore, eggúa dile edún bore, endilla bore. Mogor ibáre beci íñsa lage no? Tuáñttú dilottú íñsa lage de. Imani zibá niki kolob asé, híba íñsa gore de. Mogor duniyabi siyasot loi, akol loi, manúic ibáre ekkána izzot diya fore. Ar insánor bútore goli no faro. Ó. Toi héndilla hé hísabe añárar Amirul Muminin Cék Ataullah híbaye kessú maincóre izzot di saiye, fúana, bilaire fúana mazé sóñi diya fore. Háram maincóre zimmadar ekkán diyóre, zimma ekkán diyóre, híbare bála gora foribó. Toi iín ó báfa foribó. Tóile zimma híyan loi honó nuksan gorí no fare. Yá zedún óiye beggún bálai óiye de. Koumor bálai óiye de, bura no. Onoráttu iín buzá foribó. Hé hotálla báiyain, añáráttu báfi báfi hotá hoó foribó, koumor mofaador mazé. Toi, alhamdulillah, añárar mojlis cúraye, mojlis cúra dui tokka. Ek tokkar maincé honó añáre awaz no der, ar tokkar maincé awaz der dé. Awaz no der de manúic inottú mocuwara nái, naki tará bekuf, naki tará buk, taráttu no mocuwara asé. Toi duniyair etebare añáráre, añáráttu mocuwara diya forer. Tóile añáráttu zettór mazé duniyair etebare mocuwara diya foille, añáráttu ekkána gorí uñciyar gorí hotá hoó foribó. Toi muúntu ki óibo, fisóttu ki óibo, iínor ekkána báfa sinta gora foribó. Báfa sinta goille kessú giya goré diri ya, montobbo goré diri. Eén óile eén óibo, eén óile eén óibo, eén óile eén óibo, siyasi iri. Híin honó guarantee no. Tóile baki hotá báiyain, ítara ziyán niki Bangladecór hókumote, hókumotor manúic ofisar ókkol besa kina óiyoró, ziín Bangladecór mazé nationality diyé dé Ruáingar nam loi besa kina gorér. Toi ítara de asé ki goilló dé yían, ARSO nái dé yían, hótom ói giyé dé yían, duniyair mazé elan ói giyé toó. Aijja duniyair mazé elan ónor fore na genocide goilló dé, ARSO nái dé yían genocide, híyanor duara na genocide gorí faijjé dé. Yar age 40 bosór age tará accíl dé, bout himmot accíl, Bormaye de asé ki, fuain accíl dé híin, bout giya dhoraitó. Toi yían toó hótom ói baade, e hátta dhoó accíl dé yían uda hári loi, tuáñra añáre genocide goijjó dé. Mor báiye, iín kéyal gorá foribó sobse foila. Toi ARSO toó hótom ói giyé goi. E Bangladecór mazé hotún biyari asé yá. Fothó tuli tuli besa kina gorér. Ar baár mulukor mazé dalal ókkole híin diyóre besa kina gorí hár. Héndilla hotún biyari ziín niki asé, Bangladecór nationality loiya. Tóile híinoré añárattún Ruáingga hoó no forer. Híin dalal, Bormar dalal. Toi híin goijjé hone? Bangladecór hókumotor ofisare goijjé. Bangladecór maincé goijjé híin. Ke híin de Bangladecór nationality ola? ARSO zítara niki Bangladecór nationality ola? Bormar decóttu hári di félaiye ítarare. Te hítara gorór bóliyoró. Te añáráre goijjé, añáráre añára goijjé bóli hoi Bangladecót asé, elan gorí diyan golot no né. Hí manúic hoçiyar, talac goró na. Ó Bangladecór hókumot, tuáñra ziín goráiyo, hí manúic hoçiyar, hí Ruáingga né? Ruáingga nationality kiyólla diyó tuáñra? Foicá loi besa kina kiyólla goijjó? Tuáñra dec kiyá foicá loi besa kina goijjó? Tuáñrar maa boin fúta besi biyat fura. Bormáttu thiañ hái, e Ruáingga koumoré zulum goráiye de aijja ho bosór óiye, ho motto refugee goráiyo. Aijja tuáñra zodi sáf óita, e Ruáingga koum ibá, ibáttun de asé genocide háiyoró, Bangladecót añára goittó. Añára pecab goittó de Bangladecór mazé. Híin ki hotá hoó onora? Híin gulam buli buijjó niki? Tuáñra Bangladecór micári buli buijjó niki? Honikottu háttú foicá asé, gurinda diyóre saiyóre híin budá hári loi felor. Tuáñra ki hókumot? Tuáñrar hókumot hoó za? ARSO hoñtte asé? ARSO hótom ói giyé de hoñtte? Iín hodún de asé tuáñrar héçe dhahañt boniyoré roiyé de, tuáñrar koumoré dhahañti gorér. Ya Ruáingga aiccé, Ruáinggattú háttú foicá asé, hítararé dhahañti gorér. Tuáñra hítararé fathi banai, fathir nam di, fulic fiyada iyé de asé, ki nam hoó, tijarotor laine gorí giyó goi. Hítararé bol di di, yor dhahañtoré bol di di. Tuáñra kintu biccác gorí mara. Tuáñra nizor átiyar foijjonto keriya diyoró, dhahañtoré keriya gorí di, hoto manúic. Tuáñra Bormar loi lorai goille no fariba. Allar kosom no fariba, tuáñra Bormar loi lorai goille. Kiyá tuáñra taráttu foicá hoó? Kessú hoilé mattor 20,000 bosta sul dile mattor halas, fani ói zagói. Tuáñra musolman? Musolmanor gairot ekká dahó na. Fura duniyai fú buli hoó, sat felat dóro na. Tuáñrar hókumot tuáñra aini fariba. Allar gozob óibo tuáñrar uore. Iín ki goilla de? ARSO maijjé, ARSO hoñtte asé eçé? Tuáñrar átiyar di, APBn fulic di, tuáñra oçé de asé, refugee unore de asé, ki nam hoó? Zali dila de, kiyólla zali dila de? Hé? Refugee re kiyólla zali diyo de? Endilla uggwá hotá asé duniyair mazé? Tóile ítara biyari zin niki asé, ARSOr name biyari zin niki asé, híine ARSOr nam tulíbolla e koumoré mari tuáñrar izzot óibo thaijjó niki? Koumor de asé tuáñrar namor mazé gór fúrai diyóre tuáñrar izzot óibo thaijjó niki? Ó gadá ókkol, ó naforman ókkol, ó dalal ókkol, tuáñra hálak óiyo de. Tuáñra zodi koumot dóile tuáñra hálak óiyo de. Endilla golti no goríba. Ar añárar báiyain zin Allar rasta laimmó, mare cólla onorálla. Koumor ofis degere tar fisi fela, mari fela, fúrai giyói. Honikka añárattú mara no forer. Añárar ó maincóre mara forer de, añárattú ze maincé añárar dec loi de, ítarare mara forer de. Añárar hók loi de, añárar insáf gorí de, manúic inore mara forer de. Kobba kúla mazé, kobba kúla mazé zano. Tuáñrar fura duniyai hábar, fura duniyaittú sefti mago. Añára dhaháti mazé táiba héndilla. Zulumot táiba. Bikarir fuain ókkol zindigi dalal boniyóre Bangladecor nationality loi tuáñra zulum gorér. In yaba tablet bebsa hone gorér de? Beggún Bangladecor nationality loiya manúic zin niki asé Rohingyar namor uore, híine gorér de. Híinottú faida hásil hone gorér? Bangladecor fulise gorér. Hána kene Rohingya mozlum koum hodún, Rohingya masum koum hodún, inore enza lagai lagai dóri dóri gom manúic dóri dóri loi zaiyóre ziyólot dór, duniyare fúnot de. In gorér de hone? Onora gorér de, Bangladecor hókumote gorér de. Are Rohingyar Rohingya maijjé de, kiyólla gorór de bazi ókkol? Allar gozob aibó, Allar lanot aibó tuáñrar uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói zargói.